มาละวันนี้อาจจะพูดเยอะไม่ค่อยเยอะได้เท่าไหร่นะ ยังไม่ง่วงอ่ะก็เลยแบบปกติช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ก็เลยแบบ หลายวันไลฟ์ทีแล้วแบบยังไงดีวะอีเวนต์ใหม่ก็ใหม่อีเวนต์ใหม่ก็ใหม่แต่ถ้าส่วนมันบังคับลงแบบขวบมั้งเดี๋ยวไล่จบเท่าที่ไหวก่อนละอันนี้ของดีลูกก่อนดีกว่าอันนี้เราทำไปแล้วแต่ว่าเหลือแค่ไปคุยไปบ้านดีลูกมั้ง สวัสดีครับผมวันนี้มาดึกจัดเลยตี 2กว่าคือยังไม่ง่วงอ่ะไม่ใช่อะไรหรอกแต่คิดว่าไลฟ์หน้าคงต้องไลฟ์เร็วกว่านี้แหละจริงๆเควสคาเซียก็ยังดองไว้เลยไม่ได้ทำ เดี๋ยวไลฟ์หน้าต้องเร็วกว่านี้ละ อันนี้เรามาเคลียร์เท่าที่ไหวอะ You're finally back. I didn't think you'd be gone for so long. Sorry if it was too much trouble. That's okay. We did offer to help. So anyway, is Master D-Luke back yet? We didn't see him at Falcon Coast. Sorry, I'm not sure of Master's whereabouts either, but I did hear that he recently visited Angel's Share. After dealing with this kind of trouble, Master is always careful to tie up all loose ends. It's become something of a routine. หลังจากจัดการปัญหาเรียบร้อยแล้วนายท่านก็มักจะเก็บกวาดอย่างระมัดระวังจนเป็นนิสัยไปแล้ว He ล่ะ should be back very soon. You needn't worry. In the meantime, please make yourself comfortable in the winery. After all that, we managed to completely miss him. Oh well. Let's just wait for him at the winery this time. อย่างน้อยได้พบกับดีลูกในอดีตที่เป็นผลตอบแทนที่พิเศษอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ By the way, Adeline, how come you're always standing here at the door lately? Usually you're busy indoors. Hopefully you haven't been standing there waiting for Master D-Luke this whole time, because that would be really tiring. Oh, thanks for your concern. But I've actually been instructed by Master to meet with some special guests here. Certain guests may need reminding to stay away for the time being. Master hopes that under the present circumstances, these guests will keep an appropriate distance from the winery, so as not to make a difficult situation even more complicated. Well, Paimon didn't understand any of that, but it sounds like a really important job. That's very kind of you indeed, but you've already helped Master D-Luke out a great deal. You can let me take care of these time-consuming chores. There is one small thing you could do for me, though. Please, take this letter and place it on the table to your right as you enter the door. There are a few archived letters on that table already. Just put this one at the very top of the pile.
Is this a letter for Master Diluc? จดหมายส่งให้ดีลุก Yes, it's from one of his informants. Only those in Master's inner circle are permitted to handle it or serve as custodian. Ooh, that means we're part of Diluc's inner circle. Of course. Master Diluc greatly values your friendship. Thanks again for the help. จดหมายที่เพิ่งได้รับแอบอ่านก็ไม่ได้เนี่ย Whoa, there are so many letters here. It looks like Diluc read them just before he left. He must have been in a hurry. Adeline asked us to put this one at the top of the pile, but how are we supposed to tell the order of the other ones? Guess we'll have to read them to get an idea of when they came in. อ่านจดหมายคนอื่น Oh, that's true. In that case, let's just tidy them up a little. You're here. You move fast. อ้าวมาพอดีเลยดีลุก Oh, there he is! What are you agonizing over? Miss Adeline asked us to put these letters in a pile, and we can't tell which order they should go in. But it's your personal mail, so it'd be rude for us to read them without your permission. There's no need to be nervous. And I can see from the looks on your faces that they've grabbed your interest. These letters deal with events that are past and gone. I only held on to them in case any of the information they contain proves useful later down the line. ในจดหมายมีแต่เรื่องราวในอดีตทั้งนั้นฉันเก็บไว้เพื่อเก็บรักษาข้อมูลเท่านั้นแหละ I just dug them out to confirm a few details. I've been following some rather unique developments recently. You were involved in the events in question anyway. You can read them if you want to. It's not a bad thing to be curious. Hey, that's a good point. Actually, you kind of smell like wild mountain fruit. Oh, did you go to those mountains where the valberries come from? Very perceptive. Yes, I did make a trip to the Stormbearer Mountains. I'll fill you in later. จบเควสยังวะ No fair! We still have some super important things to discuss with Diluc. Not to mention a whole bunch of questions. Alright, let's just sort these letters for him. Well, since he said he doesn't mind, why don't we read them as we go? อ๋อสวัสดีครับพอดีวันนี้ผมมาดึกหน่อยเพราะว่าคือไม่ค่อยว่างอ่ะแล้วก็ตอนนี้ยังไม่ง่วงก็เลยแบบมาไล่เคลียร์เควสที่ค้างๆอยู่และแต่ว่าไลฟ์หน้าคงจะแบบไม่ไลฟ์ดึกแบบนี้แล้วไม่งั้นแย่เลย ค่อยๆเรียงไปทีละเดียวขอไปที่เขียนจดหมายในพระการบางทีเธออาจจะจำไม่ได้แล้วฉันเป็นใครแต่พวกเราเคยพบกันมาแล้วหลายครั้งเจอแถวๆจัตุรัสบางครั้งก็นั่งโต๊ะข้างกันในกูทันเตอร์เจอในร้านเราพูดถึงคลีด้วยคลีวิ่งไปจับคริสตัลไฟในสวนองุ่นทำให้โคงองุ่นยุ่งเหยิงไปหมดเธอไม่ได้โกรธเลยสักนิดแถมและยังส่งคลีกลับบ้านด้วยตัวเองแต่อีกทั้งยังมอบน้ำองุ่นหวานๆที่เธอตั้งมากมายพูดถึงอลิสก่อนเนี่ยอลิสแม่คลีช่วงนี้ได้ยินคลีบอกว่า
ไม่ได้เจอนายท่านผมสีแดงแปลกๆคนนั้นตั้งนานแล้วแสดงความเสียใจแก่กับพ่อดีลูกเธอช่วยเหลือเด็กน้อยของฉันไว้ฉันเองก็อยากจะนับเธอเป็นเด็กน้อยของฉันเหมือนกันเพื่อนวัยเยาว์ Huh. Paimon's not sure what this one's about. Shall we read another one? อันอีกสักฉบับเดียวเขียนอย่างหยาบๆจดหมายที่เพิ่งได้รับ ดักในฮีโร่ Do you want to keep reading them, or have you got the gist now? ก็จะให้อ่านทุกฉบับเลยเหรอ Remember, we're trying. จะอ่านทุกฉบับเลยเหรอรุ่นพี่ดีลูก ฉบับแรกที่ผมอ่านเมื่อกี้น่าจะเป็นของอลิสแต่ฉบับนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นของจีนแน่เลย เรียกรุ่นพี่เนี่ย ขอให้รุ่นพี่สุขภาพแข็งแรง All right then, let's put the letters in the right order. ฉบับนี้จีนแน่นอนส There's รุป one thing we can take away from these. It's that Master Diluc has had a pretty difficult past. Not only was he misunderstood by the Knights of Favonius, but he's faced all kinds of other obstacles too. ถ้าว่างอยากให้เช็คแฟกต์อูเต่าหน่อยครับ ได้เลย Sounds like it's tough being Captain Pyro. Always fighting alone because, for one reason or another, it wasn't convenient for the people around him to help out. Yeah, that's true. Plus, he's got us now. We can give him all the help he could ever want. ช่องฮูกฮะเขาตั้งกำแพงโดเนทสูงจริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นคิวสนับสนุนทั่วไปกับคิวฝากำแพง เลยขี้เกียจและเก็บเงินไว้ทำอย่างอื่นดีกว่า Oh, out of friendship, of course. Definitely not just for the grape juice. หลังๆคือแบบ ผมเลยแบบยังไงดีว่าผมเริ่มนับซับสแตทไปแล้ว ช่วงแรกที่ผมเอาไปให้ดูเนี่ย ก็คือตอนแรกผมนับซับสแตทไม่ค่อยเป็น แล้วก็ยังไม่รู้ว่าตัวนั้นตัวนี้ต้องทำ ER ประมาณเท่าไหร่ หรือต้องทำสแตทประมาณไหน แต่ตอนนี้คือเริ่มได้แล้ว ก็เลยแบบ โอ้ What? ดีลูก ชุดนี้ไงโคตร Is เท่เล there ย a problem? ทำหน้าเครียดมาเลย Master Diluc, you're wearing your old outfit again? And you've tied your hair back. You look so formal all of a sudden. Old outfit? You've seen it before? Yep, it was by that ley line anomaly. That was your past self, right? Huh.
I'm surprised it made such an impression. เราเห็นตั้งแต่วันแรกแล้วของอีเวนต์นี้ Do you mind telling us about it? What happened back then? Why were you fighting there? The same reason as ever. Just stopping another Abyss Order plot. They launched an offensive on several fronts at once. Unfortunately for them, they were still no match for me. We were fighting in an area on Falcon Coast, and everything was recorded by the unusually active ley lines. กระแสพลังพีโปตีมันก็เหมือนเป็นการบันทึกวิดีโอนี่เอง They must have become unstable again recently, causing them to let out all kinds of information from that time. For starters, you only need to deal with the monsters and the ley line deposit will stay dormant. On the other hand, if I'd done nothing at all, the Knights of Favonius would have taken over straight away. Knowing how they work, they'd be sure to send a large contingent to guard the site. Wouldn't that have been a good thing? Depends. Most of the Knights are away on expeditions, so they don't have a lot of people to spare. If the ley line anomaly was just a diversion tactic, the Abyss Order could have been poised to attack somewhere else entirely, while the Knights were scrambling to send what limited forces they have to Falcon Coast. ดิลูกนี่ทำหน้าเครียดต I ลอดเลย have no interest in talking to the Knights of Favonius. I prefer to get to the bottom of things myself rather than waste time negotiating with them. ดิลูกจะไปโซโล่เลย And it was easy enough for me to find out the Abyss Order's plans. Take a few Abyss mages hostage and they soon start talking. As for the Knights of Favonius, I've sent someone to enlist their cooperation where it's needed. It's their job to handle situations like this. They ought to be present when things come to a head. I don't like working closely with the Knights of Favonius because of our differences in philosophy, but that doesn't mean we can't watch each other's backs when it counts. Whoa. Seems like you have even more control over things now than you used to, T-Luke. แถวบ้านไม่เรียงจดหมายบนโต๊ะแบบนี้ The best way to deal with any อ๋อ threat สวัสดีครับ is to โดโค utilize all the force at your disposal. Anyway, thank you for your help. Adeline brought me up to speed with everything. In return, I have a gift for your trouble. Grape juice? The packaging is so fancy. It must be really expensive. แพ็กเกจหรูหรามาเห่ามาก ชอบการแปลเขาจริงวะ This is my personal favorite grape juice, made of the highest quality grapes. I happen to have an unopened batch, so I brought you a bottle to try. I didn't know you were such fans of grape juice. Next time you want some, don't bother waiting for the discount. Just go down to the cellar and help yourselves. It's on the house. ค่าใช้จ่ายลงมาดิฉันได้เลย Paimon's gonna tell everyone we meet that we're VIPs at Dawn Winery. This one bottle must be worth at least like 50,000 mora. And he gave it to us for free. Thank you so much, Master D-Luke. If you're free tonight, you're welcome to stay for dinner. Adeline is already making it. There are, however, a few things I need to take care of before dinner time. Yes, passiveness is not my style. ฉันไม่ใช่พวกชอบถูกกระทำนะ Though I had my suspicions at the start, everything I've come across so far in my investigation suggests that the Abyss Order was not behind this. Since this arose from natural causes, it's time to wrap things up. So what should we do? Right, sure. After all, he did just give us this amazing grape juice. Wait, no. What was it? After all, even when the odds of success are 9-1, you must never lower your guard. Well said. In that case, let's get going. ยังไม่จบเลยเนี่ย Okey-dokey, Captain Pyro. You can take it a little easier this time. Come on, let's go. This is
the final battle. Then we can put all this trouble behind us. น้ำองุ่นล้ำค่าไอเทมเควสน้ำองุ่นบรรจุขวดสุดหรูของขวัญที่ได้รับมาจากดีลุกเป็นเครื่องดื่มที่ไพมอนเฝ้ารอมาอย่างเนิ่นนานและเป็นของที่เตือนใจถึงวิกฤตที่คู่หูร่วมกันฝ่าฟันมาด้วยน้ำผลไม้นี้คือของโปรดของดีลุกและใช้องุ่นคุณภาพดีสุดจากดาวไวนารีในการผลิตขึ้นมาคุณสมบัติน้ำองุ่นที่นายท่านดีลุกโปรดปรานที่สุดข้อนี้ดูเหมือนจะมีมูลค่าทางการค้าที่ประเมินค่าไม่ได้เลยล่ะ ชอบคำอธิบายเขาจริงวะ จริงๆเราทำอันนี้หมดแล้วที่จะให้ดูแฟกต์หูเต่าก็พิมพ์ UID มาได้เลยนะ พอดีลืมละ Dawn, break forth! Everybody stand back! Flames, purge! ลืมดูแฟกต์ดีลุกเมื่อกี้เลย There, it's done. เมื่อกี้ลืมดูแฟกต์ดีลุกเลยว่ามันใส่อะไร น่าจะสีโนเบสเหมือนเดิมมั้ง แบบพวกตัวละครที่ทั้งสมในเนื้อเรื่องมันชอบใส่สีโนเบสอะไอตอนเควสก่อฟิชก็ทีละที่ว่าแบบ ฟิชซินหยานคาซึฮะโมนาใส่สีโนเบสทั้งตี The ley line deposit will disappear before long. All thanks to the power of teamwork. See, even Captain Pyro needs his trusty sidekick sometimes. It can't be Master Diluc saving the day by himself every single time. Many hands make light work. Sidekicks. It's been a long time since I last worked with others. It's not so bad. If the opportunity arises, let's team up again in the future. จบแล้วเควสเนี่ยเราก็จบเควสเรียบร้อยมันได้คอสตูมดีลูกเปล่าวะหรือว่าเราต้องซื้อดีก็ต้องไปอยู่ดี แต่ชุดมันเท่จริงนะเนี่ยเราสามีดาบวูฟด้วย ดาบประจำตัวนึกถึงสมัยแรกๆอะที่แบบไปส่องตลาดอะคนขายไอดีลูกบกดาบวูฟจะแพงกว่าชาวบ้าน ถือว่าเป็นดีลูกบกปจตในสมัยนั้นหรือมั้ง ได้เลยตามนี้840136562ดากอนเบนขัด5 Silly Charles Bill. ดากอนเบนขัด5คิเลต71สวยแล้วเนี่ยโหเดือดอยู่
โอ้ EM ชำนาญท่า70เลยเว้ยเดือดทุกชิ้นลงคีย์เลทเยอะสวยเลยนับแป๊บ1 2 3 4 5ถ้าสมมติไม่นับแฟลช SP นะถ้าสมมติผมไม่นับแฟลช SP 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32เอ๊ะนับถูกเปล่าวะประมาณ31มั้งคือผมนับคีย์เลทไม่ค่อยถูกอะจำการนับคีย์เลทไม่ได้ถ้าสมมติเปลี่ยนไปเป็นโฮม่าถ้าเปลี่ยนเป็นโฮม่าคีย์ดาเมจบวกเท่าไหร่มันน่าจะ66มั้งแต่คีย์เลทสวยละจริงๆคีย์เลทถึง70เนี่ยเอาเรื่องอยู่ Toodaloo. เช็คก่อน Staff of Homa 66 159บวก66 Silly churl, Billy churl, silly Billy, hilly churl. Woo. 225แล้ว EM 351ลบ221 EM เหลือ130คีย์ดาเมจเพิ่มเป็น225แต่ขึ้นชื่อว่าเป็นโฮม่ายังไงก็ต้องแรงกว่าดากอนเบนอยู่แล้วแหละมันก็ทดแทนกันได้สรุปว่าไม่ต้องทำอะไรแล้วก็ได้มั้งเนี่ยเพราะว่าปกติแล้วโฮม่ากับดากอนเบนเนี่ยจะมีข้อเสียเหมือนกันเลยคือบาลานซ์คีย์เลทยากถ้า Toodaloo. ถ้าเราเปลี่ยนไปเป็นโฮม่าเนี่ยโดยที่ไม่เปลี่ยนอาร์ติแฟกต์เลยคีย์เลทก็71แล้วก็คีย์ดาเมจ200กว่า EM เหลือน้อยกว่าช่างมัน Silly เล่นไปเลย churl, bit. เพราะแต่ละชิ้นมันน่าจะแก้ยากแล้วล่ะไหนๆก็มาถึงขนาดนี้แล้วสรุปง่ายๆปกติประมาณ30ขึ้นไปแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะให้แก้เท่าไหร่แล้วนะว่าจะเปลี่ยนเป็นแฟกไฟแต่กลัวหาไม่ได้แล้วได้กลัวหาไม่ได้เท่านี้เลยไม่เอา
จริงๆก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าดันไฟมันเกลือ ดันไฟมันเกลือ แล้วก็แบบ ผมว่าอยู่ดันชิเมะแล้วก็แบบเผื่อได้ชิเมะกับเอมเบมให้ตัวอื่นไปด้วยเงี้ย จะได้ทำของหลายๆตัวพร้อมกันเนี้ย ดันไฟถ้าแบบฟาร์มแทบตายแม่งได้ลาวาวอล์กเกอร์มาเงี้ย ก็ไม่ค่อยมีตัวละครใส่ แล้วก็ถ้าได้เซตไฟแต่ออฟเนาก็อนาถพอกัน อยู่เอมเบมดีกว่าอ่ะจริงๆก่อนหน้าผมไล่ทำเควสไม่สิแก้พัซเซิลก่อโมนาละไล่เคลียร์พัซเซิลเกาะโมนาแบบ ต้องดูไกด์ช่วยอะแบบทำเองไม่ไหวจริงเกาะอื่นๆมันยังพอแบบทำแบบไม่ดูไกด์ได้ แต่โมนานี่ต้องพึ่งจริงๆต้องแบบเรื่องกลุ่มดาวเรื่องนู่นเรื่องนี้แบบปวดหัวจริง มีเควสที่ยังดองไว้อยู่เดี๋ยวต้องไล่เคลียร์ละอีเวนต์ก็ยังไม่ได้ทำอีก Hey, look! Isn't that the same guy we saw on our first day here? Everyone's gone crazy. Everyone should get out of here. Well, they'll never wake up. But I was right, my precious. You are invincible. Precious? What's his precious? A miracle machine. Definitely not impossible. I think he's referring to that machine. What a drunkard. Oh, goodness. The smell of alcohol. Maid Fräulein, please allow me to fan the fumes away with my wings. ใช้ปีกพัดกลิ่นเหล้าซะด้วย ออสโล Excellent. Please fan them away from me too. พัดให้ฉันด้วยฉันเอาด้วย Certainly. I've checked the surroundings, but there's no one else here. Isn't that strange? The Fatui is a big organization, but he's the only one left at this camp. Even the larger gentleman from the first time is missing. I think they must be hiding somewhere. As for why they may be hiding, I'm afraid we'll have to ask him. But he's as drunk as Tone Deaf Bard. Should we wait for him to sober up? เขาเมาอย่างกับหมูตาย Cleanse him with the holy spring of punishment. ปล่อยน้ำผู้ศักดิ์สิทธิ์แห่งการลงทันลงไป Maid Fräulein means to splash him with water. คุณหนูหมายถึงให้สาดน้ำใส่เขา Ooh, sounds like a good idea. Let's try. เข้าท่าวะ Hey, he opened his eyes. Huh? Hey, are you one of the Fatui? Can you tell us what happened here and what that machine is for?
Fatui? Ha! Fatui! Those blockheads from the administration will regret it now. That's what you get for rejecting my research, forcing me to conduct my research on this deserted island. My precious. Why is he crying? You mocked me and my precious invention. You don't know anything about the future. Only my invention can help us conquer the world. Idiots. Such idiots. สติเฟื่องไปแล้ว Ow! Don't hit me. I won't blow up the lab again. I'm sorry. This man's gone insane. There's no way we can communicate with him. He wasn't like this when we first met him. It looks like the effects have grown worse, to the point of driving him mad. My manuscript. Only that can save. Manuscript? Where is it? Don't yell at me. Don't yell at me. Official, don't yell at him. Then I'll... Let me try. Kind sir, look at me. Now, tell me, where did you hide your manuscript? No, don't force me to write a report. He's completely lost in his own imagination. Allow me. Please excuse me. จับทุ่มลงพื้นเลย Oh, my butt. My brain is finally starting to work again. It's not a mushy mess anymore. Can you tell me where you put the manuscript? The manuscript is in the crack over there. Finally! Otherwise, I was gonna have to blast some of my loudest rock and roll in his ears. ไม่งั้นฉันคงต้องอัดดนตรีล็อกแอนด์โรลเข้าไปในหูของเขาสักเพลงแล้วล่ะ Kazuha hesitated for a long time before making a move. He's so nice. Everyone, let's search the stone cracks nearby for the manuscript. อ้อยังไม่จบอีกแล้วเนี่ย นึกว่าเควสจะจบแล้วเนี่ย Found it! Congratulations! We found the key to solving the problem. Let me see. Just as I thought. This machinery, named cognitive mimicry, is capable of altering the state of people's brains. It was invented by the researcher we met earlier. His name is Persakov. อุปกรณ์นี้ชื่อว่าจำลองการรับรู้เครื่องนี้ส่งผลกระทบต่อสมองของมนุษย์คนสร้างก็คือนักวิจัยที่อยู่ข้างหน้าคนนั้นเขาชื่อว่า Persakov. According to the manuscript, the Fatui officials did not support Persakov's research. They believed he had taken the wrong path. But Persakov insisted on putting his machine to use. In order to achieve that, he disassembled the machine and used his connections to transport the parts to this deserted island. How did they find this island? The Fatui's intelligence network is not to be underestimated. Persakov was dead set on carrying out his experiments on this island. Most of his subjects were junior Fatui soldiers who all signed a waiver beforehand. มาทำการทดลองที่นี่แล้วก็สมาชิกที่เข้าร่วมการทดลองเป็นทหารระดับล่างของฟาทุย It looks like they really thought this machine would benefit the Fatui. How does the machine work? That's most likely top secret.
The manuscript didn't reveal any details, but Persakov did mention that the machine was modeled after the power of a god. จำลองสร้างพลังอำนาจของเทพบางตน Does that mean there's a god connected to these dreamlike mirages and the Fatui found a way to research it? Clearly. Otherwise, they wouldn't have been able to reproduce the god's power. Anyway, Persakov's experiment did not go as planned. The machine broke down just days after it was activated. They tried to fix it, but the technologically illiterate Fatui soldiers completely ruined the machine. Even its most important component of all, the crystal... A testament to the importance of maintenance in all aspects of life. I believe we can all learn something from this. Persakov may be a mad scientist, but he didn't want to see his subordinates suffer. Besides, if he didn't solve the problem, he would end up going insane as well. As a last resort, Persakov went out on his own to look for the cores. But he was just a sickly researcher, unfit for the task. He had to give up. Then, Persakov went searching for the soldiers who had gone mad and strayed from the group and took them to a hidden cave. I think that was where they were at the day we arrived on this island. Persakov was taking a strong Fatui soldier somewhere. Yes, it took Persakov all of his strength to get all the missing soldiers into the cave. He tried to snap them out of it with music and poetry, but nothing worked. We came here once, but there was no one around. Come to think of it, that must have been the day Persakov was busy gathering the soldiers into the cave. There's good news and bad news written on the last few pages. The good news is, Persakov managed to figure out the location of the crystalline cores by piecing together the snippets of information he could get from the delirious soldiers. The bad news is Persakov failed to revive them and eventually succumbed to the device's influence himself. The last few pages of the manuscript are just unintelligible drunken scribbles. ไม่กี่หน้าสุดท้ายของต้นฉบับเลยโดนละเลงภาพวาดสะเละเลย It appears that the responsibility for this issue now falls to my retainers and I. รู้สึกเหมือนมีงานเข้าเลย There's a map in the manuscript. The markings should indicate the locations of the crystalline cores. ให้ไปหาคริสตัลอีกโอ้นึกว่าจะจบแล้วเนี่ยไปที่เกาะเล็กๆ3 เกาะนี่เอง We've got no choice but to find the crystalline cores now. เชื่อว่าไปไม่ได้ต้องนั่งเลยไปเกาะนี้ก่อนเนี่ยเหมือนรสชาติของไพมอนเลยนะ ไพมอนไม่ใช่อาหารทะเลใช่แต่เป็นอาหารฉุกเฉินเนี่ย นี่เรามาเป็นอีเวนต์เปล่าอะอ๋อนี่มันของอีเวนต์ล่าสุดอะที่มันลงโคออปนี่หว่าไม่ใช่อันนี้ เรามาเจอบังเอิญมาเจออันนี้พอดีแต่เป้าหมายของเราคือต้องมาอันนี้ก่อนอีเวนต์นี่เดี๋ยวค่อยไปทำนอกไลฟ์ก็ได้มั้งเพราะมันบังคับโคออปแล้วแบบขี้เกียจอะ
Take it easy. มันให้ทำอะไรวะเนี่ยแล้วอันนี้มันให้เราทำอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวมันให้เราทำอะไรกันแน่วะเนี่ยหรือว่าต้องอ่านบันทึกหรือว่าเราต้องทำอันนี้ก่อนวะมันเกี่ยวเปล่าหรือไม่ใช่ Take it easy. มันบังคับอ้วกจริงๆจะค่อยมาทำทีหลังนะอันเนี้ยTake it easy. ลองไปเคลียร์อีก2 อันนั้นก่อนเนี่ยต้องหาวิธีจบเควสนี้ให้ได้ละโอ้ก็มีพัซเซิลเหมือนกันเลยว่ะ
สรุปว่าไอ้นี่มันให้ทำไงวะเนี่ยWitness the power of Gugwa. Teamwork is dreamwork. Fire hazard. แสดงว่าเราไม่ได้ Ooh, let me open it. เราดองเควสไว้นานเกินจนแบบว่าเพิ่งจะมาทำในช่วงเนี้ยติดพัซเซิลนี่แล้วทำไมหมุนไม่ได้งงพัซเซิลอันนี้มากเลย Have you ever kept Nana. goldfish as pets? They're very cute. มันให้ทำอะไรกันแน่วะเนี่ยเฮ้แก่ไงวะเนี่ยเอ้ามั่วไปมั่วมาได้เฉยเลยอะไรวะ This should be one of the crystalline cores mentioned in the manuscript. อ้าวแล้วตกลงมันให้เราหมุนไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้แล้ววะ ชักจะงงแล้วสรุปมันให้เราหมุนยังไงวะอ๋อก็หมุนไปเรื่อยๆจนกว่านี่มันจะนี่มั้งเชี่ย
อ๋อได้ละเชี่ยต้องมั่วเอาสินะแบบนี้อ้าวงงว่ะมั่วจนได้ And here's the second one. ความมั่วนี่มันอะไรกันวะ มั่วๆไปเดี๋ยวก็แก้ได้เองสร้างงานวะทีนี้เราก็ต้องไปหมุนมั่วเรื่อยๆวะแบบนี้โอ้โหพัซเซิลเชียอะไรวะเนี่ยอืมเหมือนเล่นรูบิกหรือเปล่าวะไม่แน่ใจ If we've got nothing else to do, why don't I tell you a story? Time for a light show. อันนี้ได้แล้วอ้าวได้เฉยเลยอะไรวะ We found all the crystalline cores. Let's put them back into the machine. นี่เรามั่วพัซเซิลแบบไม่ดูไกด์เลยเนี่ยหมุนไปหมุนมาเดี๋ยวก็ได้เองวะอีหยังวะเรา
Is that all we needed to do? I think so. That's what the manuscript says, anyway. Let's give it some time. Hopefully it'll return to normal. Oh, พวกฟาทุยนี่หว่า Someone's in our camp. Hey, who are you people? Hold on. Look at the machine. Is it fixed? What? But Mr. Persikov is still lying on the ground over there. We're the ones who fixed the machine. Yeah, you're welcome. We could have had a nice, relaxing vacation if all of this hadn't ended up occupying so much of our time. Apologize to me and my retainers at once. Huh? Oh no, I'm out of here. Hey, don't leave me here on my own. Mr. Persikov's still there. We need to save him. Those two definitely seem a little more lucid now. It looks like we succeeded. Yay! Let's get out of here then. Paimon wants to spend the rest of this vacation back at our own camp. Yeah, but it feels like our camp now. Kinda like our temporary home. Then perhaps we should call it the Embassy of the Imanakreich and Dodoland. ดินแดนแห่งราตรีบริสุทธิ์กับสถานทูตเมืองโดโดโคก็ได้นะ No! That's too many words. Paimon would prefer something easy to remember. Come on, let's go home now. จบเควสแล้วยัง ยังกลับไปแคมป์ก่อน After coming home to a nice big meal, then having a long lie down, Paimon's finally starting to feel relaxed. Is the hospitality of the Imanakreich to thy liking? Paimon's loving it. Wonderful. Main Fräulein invited you all here not only to witness the arrival of our Holy Land, but most importantly, she wished that you could all relax and enjoy. Great. Well, I've come to the right place. I love it here. May this place become an eternal paradise. Main Fräulein says she hopes to go on more adventures with you here in the future. หวังว่าจะได้ไปเที่ยวกับผู้คนอีก Of course. And you should come find me in Liyue when you get the time. I'll show you around. Oh, also, my friend runs the best restaurant in Liyue. I'm sure you'll love it. พูดถึงร้านอาหารของเสียงหลิง If you're into opera, you should go see Yunjin. She's the nicest person, and she likes making friends with new and interesting people. I'm sure the two of you will have plenty to talk about with your shared passion for theatrics. นึกถึงในเควสสินหยานเลยที่ว่าแบบสินหยานไปเจอกับ เสียงหลิงแล้วก็ยุนจินกลายเป็นเพื่อนกันแฮปปี้เบิร์ธเดย์กัน Oh, if Lady Xinyan speaks so highly of it, then I must entertain the idea. Traveler, I have a suggestion. There's a snack called roasted lavender melon in Inazuma, which goes rather well with fish. Why don't we roast some fruit and seafood for dinner tonight? Oh, did you try it in Inazuma? ชิโนบุเป็นคนย่างลาเวนเดอร์เมลอน That's great. You know, I want to follow your example and travel around the world. That means a lot coming from you. Ah, you're all here. จบยัง I've noticed an issue. Although we've fixed the machine, as you can see, the mirages on the islands have still not disappeared. มิติมายาบนเกาะพวกนั้นกลับไม่ได้หายไปเลย I've noticed that too. But considering it took some time for the mirages to appear, it may also take some time for them to disappear.
Yes, that's definitely possible. In other news, my scryglass seems to be working fine now. The divination results are also looking about right. Although there are some parts in the results that I don't quite understand. It's as if there is some sort of power surrounding us, and it's still watching us. Do you think it's caused by the machine? Or perhaps Persikov? Sorry, I'm also not sure. All I know is that the power is not hostile at the moment. Whatever it is, it doesn't seem to harbor any ill will toward us. Well, although there's nothing left to disturb us and we can finally kick back and enjoy our vacation, we still ought to be cautious while we're on these islands. I will keep seeing what the stars say every day. I promised Fischl that I'd be her guard. I can help. Good. I'll be counting on you. Goodness knows why those girls are so carefree about everything. I suppose it falls to me to be extra vigilant. Oh, coming. Oh, so we're gonna call the tone deaf bard, right? คุยกับเวนตี้อีกแล้ว Well, hello there, strangers. You finally called. I thought you were having so much fun that you'd completely forgotten about me. Nope. Oh, tone deaf bard, a whole bunch of really strange things happened. เล่าเรื่องเกี่ยวกับที่เจอบนเกาะให้เวนตี้ฟัง A strange machine that can imitate the power of a god? Wow. I didn't know the Fatui had plans like that. So, judging from your tone, it sounds like you don't know any more about this than we do. Alas, I am but a humble bard who sings for his Mora in the tavern. Why would I know anything about it? ใช่ก็แค่นักร้องข้างถนนไหลร้านเหล้าเท่านั้น จะไปรู้เรื่องพวกนี้ได้ไงล่ะ So annoying. But other than that, did you two have fun? We did! We ate a lot of yummy food and saw loads of amazing things. It was really cool. That's good. The point of traveling is to record any feelings stirred along the way. As long as you had an unforgettable experience, this journey has served its purpose. As for the mysterious voice, although we don't know who it was, not only did she not harm you, she also helped you to gain a better understanding of each other, right? If you look at it that way, maybe she meant you well. I mean, if she was able to intercept Alice's communication tool, I'm sure she's also plenty capable of attacking you. Tone deaf bard is right. I'm glad to bring you some peace of mind. Just enjoy your vacation to the fullest. And don't forget to tell me all about the marvelous mirages when you get back. ทำให้เธอได้ผ่อนคลายบ้างก็ดีแล้วพวกเธอเที่ยวเกาะให้สนุกเลยไว้กลับมาเมื่อไหร่อย่าลืมเล่าเรื่องมิติมายาที่สวยงามบนเกาะให้ฉันฟังอย่างละเอียดเลยนะ I want to record all these beautiful memories and turn them into ballads. Every summer will become an unforgettable song. Then I'll just wait for your return. Happy vacationing. สุขสันต์วันหยุดนะ เที่ยวเกาะแล้วสวนเกาะแอปเปิลของแพทนี้มันน่าปวดหัวกันแพท 1.6 เองนะของแพท 1.6 มันไม่มีพัซเซิลอะไรที่น่าปวดหัวเท่านี้เลย If tone deaf bard thinks it's okay, then maybe there's nothing to worry about. After all, tone deaf bard is still a god. We should probably trust him. ก็งั้นแหละมั้ง ก็จริง Let's head back. We don't want to keep everyone waiting. Hold on. Didn't Fischl say earlier that she's going to catch some crabs? Oh, Paimon wants to go too. อีเวนต์ขวบ Solve the mystery. Doesn't it make you feel happy? Satisfied? คือเควสไอ้พวกที่อีเวนต์ลงขอบกับอะไรพวกนี้เควส
ควสโลกยิบย่อยเดี๋ยวค่อยทำนอกไลฟ์นะวันนี้คือแบบแค่เอาเนื้อเรื่องหลักให้ผ่านพอละ Don't worry, I won't hurt you. I'm just a little bird that sometimes flies by these islands, and am now watching you from far, far away. I just so happened to sense a power here that has something to do with me. I was curious, so I landed on the beach to quietly watch everything that took place on these islands. It was fascinating. The ones who came here to work were so busy, and yet I still saw genuine smiles on their faces from time to time. And then all of you arrived later on, bringing your glorious dreamscapes and wonderful willpower. Your dreams are like the pure and delicate bubbles floating on the water. The more beautiful the illusion, the more it fascinates me. I'm not able to travel myself, but I do admire free spirits like yourself. So, I helped them design a little something for you all. As I said, I don't have an agenda. I'm just a little bird. I stopped here to admire your lives, joys, sorrows, and all. นกพูดได้แล้วเหรอ You are a special person with a unique and brilliant glow. I decided to communicate with you in this way because I'm really curious about you. There's no need to wonder about my name. Maybe one day in the future, we will meet in another place. When that time comes, I think you'll be able to recognize me. Hey, what are you doing? The crabs don't catch themselves! สัญลักษณ์ธาตุไม้ เหมือนสปอยแพท 3.0 มาคร่าวๆเลยอะว่าเราต้องไปต่อที่เมืองซูเมโรเจอกันที่อื่นเหรอเมื่อไหร่และที่ไหนล่ะ ฉันจะรอแพท 3.0 นะ จบแล้วเควสเปิดกระชาเล่นสักโลนึงเนี่ยก็เปิดไปเรื่อยๆสะสมแหละเดี๋ยว 3.0 ค่อยทุ่มทีเดียว ผมรู้สึกดีใจนะเนี่ยที่ผมเปิดได้เฮโซตั้งแต่ก่อนตู้คาซึฮะรีรันจะออก แล้วตัวอาวุธผมก็เคลียร์เรียบร้อย ก่อนครึ่งหลังแฟดละไอ้ก่อนตู้ออกก็ได้ดาบฟรีดอมมา เมื่อกี้เปิดไป1 โลก็43 โลไม่มีการันตี ตัวอาวุธนี่ผมเปิดตอนวันสุดท้ายก่อนตู้เปลี่ยนได้ดาบฟรีดอมมาหมดไปทั้งหมดประมาณ69 โล66 67 68 69 69 โลดาบฟรีดอมแต่ตู้นี้ผมข้ามเพราะว่าคือจริงๆก็อยากได้ธนูของโยอิมิยะนะแต่กลัวว่าจะสุ่มได้ดาบหินเนี่ยแล้วรู้สึกว่าไอดีนี้ดาบเล็ก5 ดาวเยอะแล้ว และอาวุธ4 ดาวในตู้นี้ก็ไม่มีอะไรน่าสนเลยถ้ามันมีดาบฟาโวหรือธนูลัสนี่ยังอยากสุ่มอยู่นะแต่มันไม่มีก็เลยขี้เกียจทีนี้ก็เหลือเควสโลกเราค่อยทำนอกไลฟ์วันนี้เราพอแค่นี้ก่อนนะก็นอนละฝันดีครับผมไลฟ์หน้าจะต้องไม่ไลฟ์ดึกแบบนี้ละวันนี้ไลฟ์ตี 2 กว่าดึกเกินก็ค่อยมาใหม่เดี๋ยว